Ci nawang artin anjir, eh? Nawang, nawang. Nawang. To bahasa anak gaul zaman jani. Kéngkén to? Dia jani nak ABG, ABG, anak cenik-cenik gitu, bapak anak cang baru umur SMP gitu. "Papa di mana nari?" "Di Penarungan." "Bayar apa?" "Bayar sungut." "Wih, jauh sekali, anjir." Anak ABG. Oh, yén di Tabanan umur SMP, aduh. Yén di Negara. Eh, yén umur to 8 tahun, 9 tahun. Itu umur SMP. Mana yang umur SMP apa nih? Si. Mana kayak umur SMA kemarin? Kalau kejual. Eh, pang ci tawang, Nal. Di Tabanan ada nak mula soléh-soléh. Adi soléh. Ih, dugas né, Bu. Pisagan di dajan umah ada nak bajang cenik. Oh. Pakaiannya seksi. Seksi. Paman ya Bung Wel. Engkén. Péh, iba ngeranyig saja né, Bu, dadi nak luh, gedeg basang kai belingin kai teras, Bu, kita tenas né beling di Tabanan. Mbak pikir. Tapi nak Tabanan to hébat-hébat. Adi ya? Nak Tabanan ki nyidang matimpal ngajak soroh ubuan. Adi ya? Héi, mai alu. Kija olasan. Mai, mapo sing nyama tonyo. Mai alu, kija olasan. Nyama tonyo. Aja. Aja. Dingeh ci munyi. Di Tabanan kan ada mangku nyidang ngubah siap. Adi ya? Adi ya? Siap biing dadi siap ijo. Adi ya? Eh, lo, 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 mai bo, siap biing ijo, siap biing ijo. Duh, ijo, terus sing ijo. Siap biing ijo, gitu maksudnya. Di Denpasar, di Tabanan nak bujuh-bujuh, bungut dia ngomong, ijo. Ijo kadén. Oké, uli ijo. Aku Denpasar, Cuk. Né wén ada baru. Engkén. Uli ijo, Denpasar, Cuk. Adi cara di studio Trans TV.